ve awˬ yanˇ k'awꞈ laˬ k'ai laˇ. Oˇ, teˇ maˬ k'o chaw k'oˆ piˇ htaˇ ngaˬ hui zaꞈ chehˇ htaˇ laˬ yoˬ meh. Ngaˬ hui Maꞈhtehˍ 13 awˬ hk'aw nyi htaˇ, awˬ yawˇ shiˍ ve awˬ lawn nyiˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. G'uˇ suhˍ teˇ maˬ chaw awˬ yawˇ awˬ tehˬ awˬ na ve teˇ maˬ ceh tiˉ bon hkawˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ shiˍ ve hk'aw lo miˬguiˬ chi awˇ ceuˬ lehˬ, awˇ ceuˬ yaꞈ k'aw puiˉ ce ve, aˉ cu te ce ve, lehˬ miˬ shaˍ paˇ kuiˬ ce ve, daꞈ ve miˬ hkawꞈ ce ve, awˇ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ taw teˇ taw k'awꞈ nyi htaˇ, awˬ yawˇ nyiˇ ceuˬ lehˬ, nyiˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ. Teˇ maˬ awˬ hk'aw ma awˬ yawˇ lehˬ, venˇ k'awꞈ yawˇ, venˇ k'awꞈ yawˇ k'oˆ htaˇ maˇ daꞈ ve awˬ yawˇ lehˬ, ngaˬ hui neˇ Saˍtanˍ ve awˬ yawˇ teˇ k'awꞈ miˬguiˬ teˇ piˇ ceh tiˉ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ la htaˇ, teˇ hpaˍ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ te lo, nawˬ zaꞈ teˇ hkui lehˬ, nawˬ zaꞈ teˇ hkui yawˇ laˬ leh awˬ yawˇ shiˍ puiˉ ve meh. Teˇ awˬ zaꞈ ve k'oˆ htaꞈ ma leh teˇ hkui lehˬ, ngaˬ hui suhˍ kuiˬ yaꞈ nyi nawˬ teˇ nyi ma kanˉ g'awˬ te leh, lehˬ kanˉ hkui leh kanˉ g'awˬ te leh awˬ leh meuˇ nawˬ hk'aw g'aˇ jehˇ le, nawˬ zuhꞈ tuˬ hk'aw meh. Zuhꞈ tuˬ hk'aw nawˬ maˇ zuhꞈ kaꞈ g'aˇ jehˇ cawˬ nawˬ k'o สบาย jaˇ le. Lehˬ zuhꞈ tuˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ htaˇ k'o nawˬ k'o, teˇ pawˆ pawˆ chaw yaˇ miˇ haˉ htaˇ zuhꞈ tuˬ hk'aw tiˉ leh laiˉ ceuˬ dawˇ nyi ve, yaˇ miˇ awˬ lawn dawˇ nyi ve, lehˬ zuhꞈ tuˬ hk'aw chehˇ leh yaˇ miˇ haˉ liꞈ bvuhꞈ ve chaw yaˇ miˇ haˉ liꞈ bvuhꞈ taˍ ve piˇ lehˬ, teˇ pawˆ yaꞈ sheh htaˇ, venˇ k'awꞈ yawˇ shiˍ htaˇ ceˇ, awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ htaꞈ te le, zuhꞈ taˍ ve zuhꞈ kaꞈ. Yaꞈ nyi zuhꞈ hpui k'oˆ ve cawˬ ngaˬ hui k'o hpehꞈ sha tuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon aꞈ caˉ daꞈ leh g'aˇ jehˇ ve awˬ ti chi teˇ maˬ chi hk'e te leh ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ zuhꞈ hpui k'oˆ htaˇ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ pon htaꞈ ma lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve nyi hk'aˇ suh tuˬ ve, hpehꞈ sha tuˬ ve lehˬ, chi teˇ maˬ maˇ ca k'oˆ mehˍ. Chi awˬ hk'aw lo tiˉ ngaˬ hui nyi ma keu ve lehˬ, mvuhˇ shawˉ tuˬ la kaꞈ G'uiˬsha ca hkawˇ maˇ shiˍ. Lehˬ, a shaꞈ teꞈ k'o nawˬ hpu shi mawˇ jeˬ chaw nawˬ ve awˬ lonˉ ma lehˬ, nawˬ k'o hpehꞈ sha tuˬ, chehˇ sha tuˬ, teˇ ceuˬ le le, chi aꞈ tiˉ nawˬ g'aꞈ ca leh awˬ hkuiˉ puiˍ te ve, oˇ ve nawˬ k'o zuhꞈ hpui zaꞈ lehˬ, G'uiˬsha tawˇ k'o nawˬ k'awꞈ a yehˬ maˇ te le. Oˇ ve teˇ htaˇ nawˬ hk'aw lo chaw hk'awˇ awˬ yawˇ sheˍ leh, nawˬ hk'aw lo yeˬ la leh, yawˇ hk'awˇ k'ai ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ le yeunˇ hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi yawˇ hk'awˇ yuˬ ve, nawˬ hpehꞈ sha cawˬ sha ve สบายสบาย a shaꞈ lehˬ, chi pa taw ngaˬ hui haꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw nyi gaˇ le k'o htaˇ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ hk'e naˇ ve 30 lehˬ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ hk'e naˇ ve 30, hk'e naˇ teˇ te leh ngaˬ hui g'uˇ suhˍ ngaˬ hui nyi htaˇ, hk'aw lo a htoꞈ ma awˬ lawn g'a mawˬ le k'o htaˇ, teˇ tehꞈ k'o, awˬ lawn chi maˇ k'oˆ sheˍ htaˇ le, Daˍviˆ leh Sawˉluꞈ G'uiˬsha naꞈ maˇ hpfuhˍ a ve yoˬ. Sawˉluꞈ kaꞈ G'uiˬsha naꞈ maˇ hpfuhˍ a ve, Saˍmo-eˍlaˆ te leh jawˇmawˇ hpehꞈ la tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ Sawˉluꞈ aꞈ ponˬ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu maˇ yaꞈ la. Lehˬ, naˍ baˆ ponˬ leh aˉ yaˇ piˇ ve ceh. Yaꞈ hk'aˇ Sawˉluꞈ ponˬ ve naˍ baˆ chi yehˇ ve kawˆ chi kaꞈ kaˇ laˇ ve hk'aw nyi htaˇ, kaˇ laˇ ve hk'aw nyi htaˇ, maˇ shuˍ daꞈ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ aꞈ naˍ baˆ ponˬ ve yehˇ ve, Sawˉluꞈ k'o kaw ceh, kaw le. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ aꞈ yehˇ ve k'o, hk'awˇ nuˇ ve kaˇ laˇ hk'aw cawˬ, to nuˇ to shaˆ ve yawˬ ehˉ ve hk'aw ma le, hk'aw hk'a shuˍ daꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi teˇ htaˇ ve hk'aw, chi pa taw, Daˍviˆ kaꞈ G'uiˬsha naꞈ maˇ hpfuhˍ ve, Sawˉluꞈ kaꞈ naꞈ maˇ hpfuhˍ ve, G'uiˬsha shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh veuˇ maˇ bawˇ leh Daˍviˆ g'aˇ htaˇ, Sawˉluꞈ awˬ hiˆ awˬ hiˆ ceh, Daˍviˆ awˬ moˍ k'oˆ htaˇ Sawˉluꞈ chehˇ maˇ g'a. Lehˬ G'uiˬsha shiˍ leh G'uiˬsha tcuh ve, G'uiˬsha kaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, Daˍviˆ awˬ moˍ kaꞈ yuˬ leh tiˇ pehˍ tuˬ a caˇ. Awˬ leh veuˇ Daˍviˆ aꞈ pa te le, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw awˬ g'a haꞈ shaˉ ve k'o, g'a shaˉ ve lehˬ, laiˉ pawˆ lehˉ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw chaw, laiˉ pawˆ lehˉ yaˇ k'o ngaˬ hui chi hk'e te daꞈ, oˇ hk'e te daꞈ k'o, oˇ G'uiˬsha maˇ shiˍ chaw teˇ hpaˍ cawˬ ngaˬ hui awˬ ga laˇ kaꞈ cawˬ ve le. Hkriꞈ yaˇ pa haˉ hpehꞈ la k'o, awˬ lawˇ tiꞈ yaˇ G'uiˬsha maˇ shiˍ chaw teˇ hpaˍ cawˬ awˬ ga ceh awˬ cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Daˍviˆ lehˬ ngaˬ hui maꞈ bawˆ g'aˇ ve hk'aˇ cawˬ k'o nawˉ k'awꞈ te htaˇ, yawˇ maꞈ bawˆ k'ai htaˇ aˬ htoꞈ ma pa taw, Laˇviˆ hk'a dehꞈ yawˇ maˇ te-a. Yawˇ miˇ yaˇ chehˇ kaꞈ Laˇviˆ caˉ daꞈ leh hk'a dehꞈ maˇ gu lehˬ, hk'a dehꞈ kaꞈ maˇ te, shaw paˍ kaꞈ maˇ te-a. Chi lo yawˇ maꞈ hpu bawˆ g'aˇ kaꞈ cawˬ k'o nawˉ yawˇ miˇ yaˇ shu yuˬ leh a hk'e le lehˬ g'aw leh k'awꞈ k'ai k'ai chehˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ ve teˇ hpaˍ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui shu awˬ pon bon lawˬ piˇ ve, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve, yaꞈ nyi pa Aˍmeˍriˆkaˍ leh Kaoˍliˇ teˇ g'aˇ maˇ cawˇ daꞈ k'o ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ awˬ lawn hk'e chehˇ ve G'uiˬsha maˇ cawˇ daꞈ ve, nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi, ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi lehˬ, nawˬ ve awˬ hpawˇ awˬ pon, nawˬ ve awˬ miˇ ma awˬ pon G'uiˬsha lehˬ maˇ shiˍ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ kaꞈ ngaˬ hui bon kanˉ chi kanˉ te la awˬ pa hpawˇ ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ yeˬ hk'a dehꞈ te, maˇ yeˬ leh maˇ te kaꞈ oˇ awˬ shu ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ngaˬ hui k'ai leh, lehˬ awˬ ngaˬ hui kanˉ chi te gaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ k'o yoˬ maˇ heˆ leh, ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve aˬ htoꞈ ma venˇbaˆ hk'aw chehˇ ve teˇ hpaˍ bon lawˬ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'o lehˬ, neˇ Saˍtanˍ hpehꞈ yoˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui bon maˇ lawˬ piˇ ve. Yawˇ hui a ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yeˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ k'awꞈ piˇ yaˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo laˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, nawˬ baˆ maꞈ bawˆ kuiˬ hpehꞈ ve co k'oˆ kaꞈ, nawˬ hk'a dehꞈ k'ai leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ ngaˬ hui taˇ kaꞈ te ve awˬ pa ve teˇ hpaˍ lehˬ g'aˇ jaˇ. Taˇ kaꞈ hpu shi g'a ve teˇ g'awˬ te k'ai leh awˬ leh k'oˆ yaˇ teˇ g'aˇ ve co ha awˬ pon ngaˬ hui a yehˬ k'oˆ maˇ te-oˬ le maˇ dawˇ nyi. Yaꞈ nyi nawˬ leh nawˬ hpu shi hk'aˬ ma g'a leh nawˬ te kaꞈ nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ Yeˍsuˆ a maˇ shiˍ leh, yaꞈ nyi neˇ Saˍtanˍ ve laꞈ hk'aw chehˇ leh teˇ nyi bon naˆ awˬ k'ai-o. Nawˬ miˬ hkawˇ hk'aˬ ma g'a kaꞈ hk'aˬ ma ngaˬ hui teˇ nyi ha lehˬ tuˬ cawˬ-e laˇ. Yaꞈ nyi nawˬ hpu shi ca g'a ve, ngaˬ hpu shi ca g'a ve, lehˬ teˇ ceuˬ lo maꞈ bawˆ kuiˬ g'a leh co k'oˆ maꞈ bawˆ k'ai chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ nyi paˍ, nawˬ pa nawˬ e, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le, a shaꞈ teꞈ lo, oˇ neˇ Saˍtanˍ hk'aw laꞈ sheh chehˇ leh, bon naˆ k'ai tuˬ hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o, oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ nawˬ nyi ma sha leh nawˬ hk'aˬ ma g'a. Shu ve co ha lehˬ ngaˬ hui g'a ve hk'aˇ nawˬ ve yehˬ g'a taˍ leh, a shaꞈ teꞈ lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo le, laiˉ ceuˬ ve chi teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui k'ai k'oˆ tuˬ le. Chi Daˍviˆ yawˇ hk'aˬ ma g'a kaꞈ nyi ma maˇ sha maˇ g'awˬ laˇ cawˬ ve leh a shaꞈ teꞈ lo, ve teˇ hpaˍ chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ lo yaꞈ shi htaˇ lehˬ, zuhꞈ kuiˬ k'oˆ htaˇ Sawˉlaꞈmonˍ, Sawˉlaꞈmonˍ k'a k'oˆ ka naˉ ve ngaˇ awˬ nyi le. Oˇ kaˬ lo awˬ shehˍ hpaˇ laˬ leh uiˍ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ chi awˬ lehˬ, yaˇ ma cawˬ hk'aw lo zaꞈ le. G'uiˬsha ve chaw zuhꞈ hk'aw lo zaꞈ ve k'o, aˉ poꞈ kaꞈ kehˉ ba k'aw ve ce. Lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ haꞈ ve te tehꞈ k'o, Sawˉlaꞈmonˍ hk'a tuˬ hkawˇ chi chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ laꞈ te htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh yawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ha daꞈ ve a caˉ daꞈ leh k'awꞈ ve le. Zuhꞈ kuiˬ k'oˆ ve htaˇ ngaˬ hui สบาย สบาย. Oˇ ve teˇ hpaˍ chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o, a nyi uiˍ jaˇ le. Yaꞈ nyi nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ teˇ hkui teˇ yanˇ g'a baˬ tuˬ ve a yiˇ te chehˇ ve k'oˆ ve teˇ nyi a k'awꞈ piˇ pehꞈ ve. Yaꞈ nyi Aˍbaˆsaˍlonˍ lehˬ, Daˍviˆ ve le, yaˇ aˬ htoꞈ ma ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve, uˉ hkeh k'o daꞈ jaˇ ve. Awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve ceˇ, leuˉ leh uˉ hkeh k'o chi suh suh teh ve yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve a yiˇ te jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ uˉ hkeh k'o k'oˆ ve pa taw yawˇ g'a suh-a ve. Lehˬ yawˇ awˬ pa daꞈ ve lawˇ hk'oˆ ve, awˬ pa ve maꞈ k'oˍ lonˉ lehˬ yaˍ baˆ g'aꞈ yuˬ chiˇ ve Daˍviˆ taˇ tiˇ pehˍ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'aw lo k'ai leh yawˇ uˉ hkeh k'o nawˬ iˉ mvuhˇ chi hpaw-e leh hk'a leh yawˇ shaꞈ tiꞈ maˇ te leh, co suhˉ k'aˉ teˇ maˬ iˉ mvuhˇ k'ai-oˬ, uˉ hkeh k'o co bawˆ piˍ sheˍ ceˇ. Awˬ deu leu deu leu deu leu te chehˇ naˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, leu te chehˇ htaˇ yaˍ baˆ laˬ leh maˇ tiˉ geh yuˬ leh maˇ tiˉ juˇ pehˍ piˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o lo ve teˇ hpaˍ, nawˬ miˬ hk'oˆ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ yuˬ te chehˇ ve nawˬ shaꞈ tiꞈ maˇ te nawˬ tiˇ pehˍ tuˬ ve, nawˬ haꞈ te yuˬ tuˬ ve hk'e lehˬ, nawˬ haꞈ hawˇ yuˬ tuˬ ve awˬ teˇ hpaˍ, nawˬ shonˇ k'ai tuˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ, chi pa taw cawˬ lo Daˍviˆ yawˇ chi hk'e g'a hpehꞈ htaˇ ceˇ, Daˍviˆ leh yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ nyiˇ jaˇ htaˇ hk'a gaˬ g'aˇ hteꞈ kuˬ hawˬ ve ceˇ, ka naˆ ehˉ awˇ maˬ awˬ hk'aw lo maꞈ lehˬ g'aˇ ve g'awˇ liˇ yaˇ kaꞈ g'aˇ Lehˬ nawˬ hk'aw ma g'a hpuˇ htaˇ chaw teˇ hpaˍ taˍ ve, lehˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ, G'uiˬsha hpawˇ, G'uiˬsha mehˆ hpawˇ ca la, chaw nyiˇ ceuˬ. Chi a lo cawˬ lo ngaˬ hui Daˍviˆ yawˇ a htoꞈ ma te le k'oˆ htaˇ, Daˍviˆ ve G'uiˬsha htaˇ tcuh gaˇ chi teˇ hpaˍ ve, yawˇ k'awꞈ g'aˇ ve tuˬ hk'a biˇ cawˬ htawˇ kaꞈ, paˍ haˉ mehˍ la naˆ